Hojai Karbi Student Association atum patirpi ponsi lo kecharli along methang Karbi arat sitame chingrum nang pu pen Hojai rongsopi along methang alongri along kalidet sitame methang Karbi ariso ejang atum Hojai along akimi lo kecharli aphan kevang atum aphan kangthum karne mate karcho pen Fresher Day kepaman pipon. Ningkanvang sitame lapuson asai dengpon pen pining aningkan anke ingdeng 21 an nanglitanglo. Lapen Hojai along kedo kethak kesung aputhak Hojai KSA atum pen arjupon ik sinang. Mon Teron, ladak Hojai KSA along president na president non domon. Ante pini lapuson asai kedeng along nanglitum keklem kedam ko-an si ma? Okay, nelitum penang kesung lo je la non la nelitum main kesung abangke finance and kesung. Ante kisuman adim dampo nangchechakpo, ulang nangchechak ateng pen nelitum along ke. Lason arni nangpathai ko, ko nangpathai ke. Kisuman ke ko lapen de, mane dak student dak komo, de bahai finance mane dak fund ave, hajar ave, stage ave, lo hall ave, lake drum aphan hall ave, di hall ave, lapen de, mane kekan charli adim hini adim ave, bang long chang dam ahi, di kedam, kichiri nang, ai, pedam kesung ko. Mane nelitum penang board kesa pen la. Kaprek kaprek atum cherap, kaprek atum cherap. Nang pini angdeng abangke kepachunji angdeng an nangle. Lapen nangli non, kan absent bomon non, ove nelitum keklem kemesenji pu an thek thek long. Okay, thek thek long, non neli klem, non neli klem bom do bom abangke mesen mesen si, mane, thek, lason mane, kuna pulo, mane, kimi atum ta kepaduk pilo. Lapen de mo hap lo kevang tame nelitum an sisi latum ta thekji pu ya si nelitum ta ning chipilo. Lapen nangli non, ove nelitum non ladak kepali aphan nangli ning along, nangli ning arlo pen kopi peru ta pi pajut. Neli non dak, non nelitum pen kimi nangcharli atum ke lalo je, non nelitum pen kimi atum non, nelitum nangcharli atum pen, ajat pen, nelitum an tek pen, ai pen, non nelitum nangcherap pu. Nelitum nangdepon, ai ma nelitum pen lason, non, nangpasong kip, lasi neli kake ning churu lo. Itum Karbi Hemtun puta ave, lapen Karbi Hostel puta ave, neli ke kacharli, lapen itum meeting kedo pusta sungpik dak abangke. Bang adim si chohang dam nang, lapen along pen adim abangke itum aphan nangpipe, anam pen nangji pu. Lasi nelitum la non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council aphan nelitum dak Hojai Karbi Student Association pen kachiningri dun abangke, nelitum aphan dak prapjin pen Karbi Hemtun kalite Karbi Hostel nelitum aphan nangkimpi asonte nelitum kadokave dak Karbi Lo Charli Asong Hojai charli rapet akorte ingjir atum pen choroji. Lapen isi abangke nelitum aningkanvang dak kebi Hojai ta. Nelitum fund punon ave, nelitum kachorek kachorek, neli kalite nelitum purhe rapet atum pensi kachirung chirung lason pensi padorver. Lasi neli ahin pen kachiningri matil kadokave la president ai, kadokave pen kachiningri kangtung abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen neli ladak aningkanvang lason fresher meet kepadoji aphan fund lason nangselampi mane nelitum aphan nangpi puson asapso joikeji. Themane ladak ke thedung thedung lapen expenditure tame, non ke hormu hordar, ador nangkeso pen lasi poisa dak abangke dampi. Lasi nelitum aphan fund pine lason nangpale pusonte nelitum asapso kejoi doji. Pini ladak konat pen si ladak nangtong? Pini ladak pen ke Rangsina College Student Union latum nangdun, para Semsonsing Ingti College, para ke Rukasen College pen nangdun, para Nowong la Karbi Lo Charli Asong pen nangdun, Lumding Karbi Lo Charli Asong, para Lanka Lo Charli Asong, Dimasa. Dimasa Student Union pen ta nelitum along nangdun. lapen Bhojpuri Student Union pen nangdun, lapen dak nelitum dak Hojai along ABVP Hojai unit pen nangchetongdun, lapen aphrang aphrang ladak president lapen secretary abarim abarim atum ta nangchetongdun, lapen aphrang aphrang nelitum along keklem kachepaduk mate nelitum along non advisor lahai atum ta nangchetongdun. Lapen nelitum along manpeng kedo pen alohi sarpo, nelitum kachinghon Karbi Student Association a president akehai Samson Teron tame nangchetongdun. Lapen nelitum along hirbangpo akehai On Teron tame nangchetongdun. Lapen KLJ along president tame nangchetongdun. Lapen doctor, nelitum along Karbi doctor tame nangchetongdun. Lapen dak along manpeng kethik nangtum ta nang. First point abang nelitum mane dak girls hostel abang ave. Lapen hall pusitame nelitum dak ave, boys hostel pen kechenglok kadokave ta ave, lapen ke hall pusitame non nelitum ladak freshers pusitame bang adim si nelitum pathik nangkoklo, lapen neli mane Karbi Anglong Council sir atum aphan an pusitame isi kachiningri labang ke nelitum aphan mane dak Hojai rongsopi kacharli atum aphan an pusitame auditorium hall, Karbi auditorium hall ba boys hostel, girls hostel, pusitame Karbi Hemtun mo pine kesung, pusitame kesung kevan pusitame itum kedo pulote iphrang mane joike pusi, lasi council aphan pusitame neli mane ekta message pi ingtung lalo, lapen katora the-ikpiklo, lasi non kevang jila iphrang ansose nangrapdun pusonte nelitum dak Hojai KSA pen ta ansose ning ingsamthupo. Nanglitum pini lapuson asai kedeng along ko-an katora dolo? Nelitum katora abang ke do-ikpik mane dihin amu pen kedanglok. Puvoiphit sitame akehai sir Tuliram Ronghang, CEM Karbi Anglong alangli si nangcherapdunpik asonlo, lapen ke ahin ahin ladak Dongka pusitame LAMP chairman ba MP sir, lapen ke ahin ahin pen kachirung kacherek pusitame asap-et pusitame nelitum abang asapso katora do, lasi non iphrang nelitum a juniors atum abang nelitum lason kepho phedet pen non iphrang kejoi ke-i aphansi neli chiningri. Neli men lake Sami Rupjyoti Phangchopi, neli lake dun maiphi mate vice president arpusi ladak deng-ikbom. So, a unit pen penang an ningkan 21 kepleng, so akimi atum aphan kangthum karni mate freshers ason meet along neliphan sitame alohi sarpo aman peng ke aphan nangchetong, neli sitame dak pini nangchetong long ma jasemet pet ning ingsamlo. Si neli sitame jasemet pet laso Hojai KSA abang ke nelitum sitame ha kecheng pen keklemdun long atumlo, lato nelitum ta aphi abang ke dak ningkan hini bak klemdun, aphi pen abang ke ako kaprek akangtui angdeng kacharli aphan nelitum Guwahati damde. Lasi laso pen abang ke neli laso adim along jasemet pet apor chepidun long-o-edetlo, sitame pining aningkan 24 puthot an kachevang kelong pen abang ke neli ning ingsamte. Si jasemet pet dak Karbi lo charli ariso ejang atum abang ke Hojai along ason ason ke pini dopik ke-ongdung a Karbi ariso ejang acharli ariso ejang ke Hojai along dopik. Pi apotlo dopik alamthe abang ke chini, chipudamlote chijinso ta meme, emena masi chetherak ta meme, chijinso ta meme alam abang ke lahelo. Pini All India along pulotangte kethenei a district ke Karbi Anglong district henlo, lapen kebanei a district le langdam pusta lahelo kebanei a district lo, lapen laso a district ke lake constitutional binding isi a district pina. Seta kemanghu meme abang ke pini West Karbi Anglong along abang ke science a college ta ave, commerce a college ta mesen mesen lahai a college ave, lapen technical a college ke helo alam lo, lahai a college anta avedet apotsi pini abang ke Karbi lo charli ariso ejang atum abang ke Hojai alongsi isi educational a hub asonsi dak ke nelitum, ilitum matha nangkoklo. Lasi neli dak Karbi lo charli asong atum la Hojai a KSA atum abang pen laso aningkanvang laso kebipon abang ke lahelo je akimi kevang ariso ejang atum aphan, kacharli ariso ejang atum aphan akimi atovar keponji aphan, kejaponji aphan laso isi kachirok tok amei lo pule pusita henone, athe abang ke aningkanvang ta laso freshers alongsi Karbi a leader atum mesen mesen a leader atum vang pen mesen mesen alam kethan kangjok. Pini non itum ketheklong abang ke ke-ongdung Karbi ariso ejang atum ta dak pen kepass atum ta, o mane abang ke doctor keman dolo, mane ke engineer man dolo, mane ke officer keman dolo. Lasi pini lethot tame neli pukang abang ke lahelo, dak ilitum kevang abang ke lo kacharli aphansi kevang apotsi jasemet pet apor pan ahok hepin pen kaike ta la lo kacharli abang nirsip pen laso lo kachelangji akenangsot pusi abangphutin a students aphan ta neli choningri kangji pen choningri kangtung. Lasi la ilitum non kevangji Ephrang an sitame ilitum ansose paphrang dunji pulo tangte la kevang non kethurmi ariso ejang atum kacharli ahin paphrangpik nangji. Lasi alanglitum a-theme ke-en pon sitame mesen. Alanglitum abangke "Today a reader, tomorrow a leader" pusi. Lasi lahai a-theme ateng pen jongsi alanglitum klemdam pemelo pulo tangte, alanglitum kacharli aphan jongsi apor chipi pen charli pemelo pulote, Karbi akhei aphan isi mo kevangjilang abangke isi nongme vanpo pusi nening ke. Lapen lapuson, ladak lapuson asai kepi pen la riso ejang atum keklang kacharli atum hall ave lapen chikine, ladak lake so chelang kevan atum sitame chine sang ko ave akhai ave lapen chine apu sang kan adu. Laso jasemet pet neli ahin pen ba nelitum Karbi Lo Charli Asong atum ke nelitum ke government kali. Apotsi nelitum abangke ladak students hostel nangsot pusitame nelitum ke isi pressure group chot. Lasi nelitum abangke dak students atum ke ahokvetlo, dak ke pini girls hostel ke kenangsotlo, boys hostel ta kenangsotlo. Setame nelitum pen abangke nelitum ke government nelitum kalidet penang nelitum le kasolai kalidet apotsi nelitum ke lahai a girls hostel, boys hostel pen danglok kaprek kaprek avarsai kedoji aphan kopine a kesang pekok pekak aphan ilitum dak kopine Karbi ahemtun le punon seta ilitum pen ke selamji laso ajakong avedet. Setame ilitum kachetoidun Karbi Anglong Autonomous Council akehoi atum, pini CEM Tuliram Ronghang kecharipon Team Karbi Anglong atum aphan setame neli dak pen choningri kangtung ke lahelo. Ilitum a students atum Karbi Anglong pen kevang ke-ongdung atum ke keduk keboi ahem si kevang atum saide apotsi alanglitum aphan jongsi ilitum hostel a facilities jongsi ilitum bipi un pote ansose kacharli abangke ilitum osomar atum paphrang unpo. Lasi council atum aphan setame ba state government aphan setame isi kachoningri abangke lahelo, prapjin pen Karbi ariso ejang atum laso kacharliji aphan keduk kethak adim kadure ajoine pini ko-an ma kacharli ning so charlinedet apot mesen mesen boys hostel lapen girls hostel kekim nangji aphan ke nelitum pini neli ahin pen setame pini dak pensi itum Karbi Lo Charli Asong ahin pen choningri pa. Mi riso ejang atum aphan kangthum karne amei along pini nangchetong pen ning arongpiklo. Neli pini pen batai hini lo dak nangchetongdunlo. Pen ning ingsampiklo athe ladak ke-ongdung dak bang ahavar along, bang arongsopi along Karbi riso ejang atum kachingrum thek lapen kachepachini thek, labangso kacheton thek isi ning kangsam thepik an. Lapen isi ning karong abang lahenlo, dak ke-ongdung abang Karbi jutang jubat alanglitum kapareng sapji aphan kabor-i do. Jasemet nimso kerung kekan, ritnong chingri kekan lapen alanglitum ke-ongdung Karbi jutang pen kacheraplok labangso keklem kedam thek apot labang neli ahin pen ning sampik lapen alanglitum aphan choro. Lapen non ladak Hojai along kedo riso ejang lo kacharli atum, ladak la non lapuson kebi avarsai denglote pini lason kekan adim ave dak nangsi chanam ni lahai akesung aputhak nangji, ko-an ardi chipidunji la. Ahokpet abangke labangso akesung abangke ladak det kali. Labangso akesung ke jasemet ke-ongdung adim non apor do. Lasi labangso aputhak ilitum ke kacharchung kacharchak nangji ke jasemet Karbi Anglong along ilitum ahemtun nangkelangpiji aphan isi achatai do, Karbi Anglong Autonomous Council. Si alanglitum abang ardi pi-ikvek nangji. Alanglitum tangka maha pen non bidi suri pen non labangso angtan kacharli ahavar ahavar mate arongsopi tin along joike joiphangji aphan, kesung ke-un-eji aphan, non ason la rong aje kebi, non ason ningkan isek pen kachingrum amei kebiji aphan, lapen kachethan chemom amei kebiji aphan ke-ongdung asai kedeng nangji Karbi Anglong Autonomous Council atum kenangsot. Athe la-an asai kethe ke alanglitum si dengvek nangji. Ke athe lake jongjung atangka pen kachepador ura ason kalidet. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council alanglitum kachari atum mathavek nangji lapen prapjin pen mathaponpo pusi ning theklo. Lapen nangli sini kan tete ladak Hojai lo kacharli ariso ejang atum kopi akesung si kethin nailo nangli, To. Pachini. Ahokpet abangke ladak ke non ason kesung nai pu tangte Karbi Anglong along kacharli ahemtun kadure ta do tahailo. Lapen Karbi Anglong pen kacharli kangtung te dak nangkacharli atum ta do tahai. Te ladak isi kethek damlong ma lahenlo, ladak Hojai along ove mi atum kachingrum achatai isi ahemtun isi alongle phelang kesikpi kenangsot. Athe pini ta ladak bang a school alongsi vanglo, bang a school ahemtun alongsi dak anam pi pen mei thai nangdonang abangke ilitum Karbi akhei atum asap kapaphi ben ason. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan ke kechengsi kachoningriji abang lahenlo, Hojai arongsopi along Karbi ariso ejang kachingrum adim thirklong alongle, thirklong ahemtun abangke kesikpon kenangsot pusi neli ahin pen matha.